Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Santabe ta ina ro ama, cina ro angi, sa'e ro ari, mai ta kenalan labo mada dou Sanolo. Matua ma muda ta mai kade'e pu patu rawa ba mada. Ta kade'e kabae ake patu ma mai bou. Mada ana Ince ma ntika gaga anca. Patu na wa'ura mbora bune rawa ba mbere. Na wa'ura sambura ara dana Mbojo ma mbari. Mada doho ma na'e bou wati du loamu kabae. Patu Mbojo na wa'ura lao Mbuja. Ake wara rumpaku Yeye Sanrimpu. Kauna sandaka patu ma wa'ura ndako. Mbojo ma heba laina haba ba haba. Sela pu ma siwe kone ma mone na loa mena muna. Muna tembe di rimpu ro di ndawi kai ba jora rompi. Ra muna wea ba manca ku tembe nggoli monca. Katei ba manca ku tari wara bongi monca. Lo'o langga karuku salaho kangge ma lenggo. Kade'e sala ku eli genda ro silu. Taho ku lao na ka'o caru rawa biola. Dou ma tua ta na ngoa ulu ku cara nggahi ro eli. Na kane'e si kalosa eli na kau ku kacaru alu. Wara si raho ra ne'e ti kauna nuntu kana'e. Kanari-nari ro kataho pu pahu ro nara. Wa'ura ngoa ra tei ba mena na dou ma tua. Na kau ngupa ngaha pala aina doro di ngoho. Mai ta jaga aina fiki mpoa di ru'u jago. Ta jaga ku rasa bune ku loana taho raso. Raka si akhir tahun wati du wara ma taho. Wati loa di ili mena na bencana alam. Sara'a di ma mbura ara mpoi ba mbere. Ruku ro ndumba ma ipi hamu mpoi ba eku. Raho ba mada di ita doho ana muda. Ta aina lampa ngoja, ta na'e pu sambea ro ngaji. Ta ne'e si salama, caha pu renta kalima. Kalampa rawi sambea, laina ba ne'e di mbou. Ede mpa di ma horu mpea di ahera. Sandede wa'umpa patu rawa ba mada, wara si ma ncara ta cua kangampu ncore, topa te pu rima ndenta labo hori saroma. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.